Sa videong ini, mahihiling ang daing habas na pambabadilin sa rong lalaki sa tulong persona. Nakakalwas pa sa nasa arrival area kan Bicol International Airport sa Alubo, Daraga, Albay, alas 8 nin aga kan Mayo 19. Matapos ang pambabadil, nakuhaan pa nin video ang pagdulag kan sospek pasiring sa VIP parking area kan aeropuerto kung saan nagahalat ang getaway vehicle kaini. Tulos maan na nagresponde sa lugar ang miyembro kan Aviation Security Unit 5 matapos na madangog ang gunshots, dangan inalerto ang iba pang tropa. Matapos na maresibi ang impormasyon, tulos man na naglatag nin choke point ang pwersa kan Daraga MPS, 2nd PMFC as in 31st IB Philippine Army. Ang crime scene tulos man na kinordonan, digdi uminabot naman ang SOCO as in Daraga MDRRMO, ang Mobile Patrol Security Unit 5 kan Bicol International Airport Police Station, ang saruman sa pinakaenot na nagresponde sa nangyaring shooting incident. Aksidente man na napalusa sa indang mobile ang pulis na ini na matabang kuta sa pag-corner sa mga sospek na nahiling na nasa bisinidad pa kan aeropuerto. Ngani masyerto naman na mayong IED sa lugar. Yaon man ang K9 dogs kan Special Operating Unit, Special Reaction Team kan Aviation Security Unit 5 para sa clearing operation. Makalihis ang pirang minuto. Matapos ang pakikipagnegosasyon, dagos lang napasakamot kan otoridad ang duwang sospek. Alagad ang may init na mga eksenang yan, parte sa naman kan simulation exercise kan PNP Aviation Security Unit 5 na nakataltag sa nasabing aeropuerto. Saro sa mga nagpartisipar digdi iyo si Police Staff Sergeant Harold Tuyay. Surprise po talaga yung mga kanyang pangyayari, ma'am. Dapat laging handa ang isang pulis o maging sino man dito mga security personnel. Handa dapat tayo, ma'am, sa maging anumang mga pangyayari na pwedeng sa isang segundo lang mangyayari yung hindi natin inaasahan. Dapat, ma'am, talagang ang tao o ang isang personnel handa talaga sa sarili niya na gampanan yung trabaho namin bilang isang pulis. Nagpapasalamat naman ang pamayokan BIA na nagkakaigwanin simulation exercise sa laukan sa indang aeropuerto. Siya sa operations ng ating airport. Una-una po, nare-review at nape-prepare yung mga personnel natin sa if ever magkaroon ng mga ganitong incidents. At kumbaga hindi lang yung mga similar unlawful incidents din na pwede mangyari. Kasi hindi lang siya focus si PNP sa active shooting. May mga iba pa silang contingency plans na nakakatulong para sa security ng ating airport. Sa mga stakeholders po namin, definitely kami po ay nagpapasalamat sa cooperation and collaboration na inyo binibigay sa CAAP management as well as support sa lahat ng mga stakeholders na narito po sa loob ng airport. Sigun kay Police Major Sherwin Sumido, regular sindang nagkukondusir nin simulation exercise sa aeropuerto. Iningani mapabaskog pang lalo ang sa indang kaaraman asin kapasidad, asin maging handa palalo sa mga siring na emerhensya. Regular ta ining pigakandak ang CIMEX na ini, bako sana sa araw ka ining shooting incident, igwa kita ning bombing incident, igwa kita ning CIMEX kaan, igwa ning response to active shooting incident, igwa ning hijacking incident. Puro igwa tabi kita dyan ning contingency plan sa mga araw ka na mangyari na daita man pigamawot na sa maabot na mga aldaw na mangyari. Ang ano lang natin sa tuya, ang kahandaan kan sa tuyang kapulisan, kaya ta ini pigagibo ang araw ka ining simulation exercise para sa pagpreparar kung igwa ning maabot na incidenting mga araw kaayan. Asigurasyon ni Sumido, padagusindang makondusir nin CIMEX nga ni maitao sa mga biyahero an matuninong asin maugmang pagbiyahe para sa mga baretang Tatak Bicol. Jen Nunez.